Santi, gracias por estar. Gracias, Juan, buenas noches. Bueno, está bueno leer con los viejos compañeros de ruta. Me acuerdo que hace 20 años mi sueño era publicar en una revista que tenía Gaby Begerman, cuyo título era muy bueno, el de la revista, se llamaba Nunca quisiera irme a casa. Bueno, yo me enamoré y escribí estos poemas hace poco, noticias de último momento. Pero la chica dice que el no los entendió. Terminó el verano, empezó el otoño. Subieron el tren, los subtes, los bondis. El Congreso votó a favor del acuerdo con los fondos buitres. Remo por Puerto Madero, por el canal veneciano, de la ilusión de nuestro amor dorado, por la fiebre de la rima y la métrica. Voy hacia unas grúas fijas y amarillas. Doblo hacia el túnel que hay entre canal y canal. Me guío por las sílabas de los remos, el chapoteo de la madera. Voy y vuelvo, voy y vuelvo, golpeo, el agua la parto, la filo. La ilusión es meter una cuña en la parte líquida del mundo. Esto tiene cada vez menos sentido. Por eso, todas las mañanas me arrodillo, para distinguir el norte que se escapa. Leo mis libros laicos, mi religión sin moraleja. Leo y transcribo. Nunca te lo pregunté, pero escuché que te exiliaste en la casta de los pobres, pero después alcancé a oír tus oraciones, que serás esto y nada más, que la mujer fiel y agradecida de un cantante millonario, el santo patrono de la estabilidad y el verdulero de la desesperación. Sé que ahora necesitas dormir. Ah, vení y acostate al lado mío, amante. ¿Acaso soy tu amante? Hice lo más dulce que hasta que te pida más, mi amor. Y después dejá que los otros estén equivocados. Sí, dejálos que marchen y vengan hasta que su sabor quede en la garganta, hasta que perforen el amor y lo cuelguen y la libertad tenga lugar. Y entonces, ah, ah, mi amor, mi amor, mi amor, ah, ah, mi amor, ah, mi amor, mi amor, mi amor. Las banderas del karma. Instalaron en Plaza de Mayo un campamento para pedir la liberación de la dirigente kirchnerista Eugenia Milagro Sala. Paso como todas las mañanas en el 29 y miro. Enormes banderas color hinches, algunas tiendas, poca gente. Siempre me costó asomarme a la feria de las vanidades de la política, donde todo está al revés, donde flota lo insensato, lo falaz, lo humano. Esas banderas, la naranja enorme y acusativa, la del arco iris originario, las verdes estampadas, la bordó, la que dice descamisados, las grises con las caras equivocadas, las azules ortodoxas, las que cuelgan de los árboles, de los postes, de la pirámide. Son las banderas del karma. Después de 40 años, mis padres vuelven al centro a transitar sus últimos años. Como si lo supiera, George, el gato de mis hijos, que vivió con nosotros y después con ellos, el otro día apareció Rengo. Es un gato encantador, soldado y tierno, veterano de mil batallas de los techos de Florida Este. Hoy le ha llegado la hora azul del estrés postraumático. Se va a vivir con Titi y ya... Ah, esto es genial. Me imprimió. ¿Te lo tenés en el celular? En internet, pues. Ahí. Faltaron cuatro hojas. ¿En el celular lo viste en internet? Te digo el mío. ¿Quieres que traiga el móvil? Bueno, puedes improvisar. De memoria. Queremos saber dónde termina. Vamos a aprovechar. Ahí está, aparece. Sí, estamos ahí. ¿Está? ¿Ah? Sí. En nuestra época esto no se puede. Y la pantalla está muy detenida. Sí. Bueno, sigo. Vamos. Después de 40 años, mis padres vuelven al centro a transitar sus últimos años.
como si lo supiera, George, el gato de mis hijos, que vivió con nosotros y después con ellos, el otro día apareció Rengo. Es un gato encantador, soldado y tierno, veterano de mil batallas, de los techos de Florida Este. Hoy le ha llegado la hora azul del estrés postraumático. Se va a vivir con Titi y ya no lo veremos más. Flamean sobre la casa de Arenales las banderas del karma. Y también sobre nosotros, sobre nuestro loco secreto a medias. Estos meses te fuiste y volviste y te extrañé y te espero. Dejo historias en mi mente y madura el durazno de la conexión. Otro. Vivirás hasta el 83. ¿Alguna vez me darás la bienvenida? ¿Me vas a mostrar algo tuyo que nadie jamás vio? No quiero desilusionarte. No estoy acá tratando de hacer arte. Mirá, lamería tus pies y me pondría mi propia corona de tristeza y dolor. ¿Alguna vez pensaste que el futuro podría ser tan extraño? ¿Oís como yo el ruido de las cucharas cuando alguien abre el cajón y sentís que sacuden esqueletos? Tus ojos me queman esta noche y yo soy de nafta. Soy la estrella esta noche y todas las noches, canción española. Ya estabas en mi vida esa noche en Malasaña y la vez que un gitano en las montañas tiró una botella desde lo alto, que me estalló al lado. Todos esos anicos son flechas de sangre de tu corazón y el mío. Sueño cosas despierto, solo soy un hombre que trata de hacer metáforas, pero le sale mejor el drama. Brillás eléctrica en mi alma, mirá, sos todo esto. Aventuras en la noche de la mente y el arsenal de frases de los grupos. Puedo leer en tu aliento la banda de sonido de mi vida. Quiero escribir grandes palabras, miedo, amor, melancolía. Ninguna etiqueta funciona, pero a mí me sirve aquella. Acá estoy, vuelto de la guerra. ¿Te sirve? Es raro. Suenan unos acordes acústicos que reconoces, pero no. ¿Querés armar conmigo un refugio en el bosque? ¿Hablar en la lengua del conservador? ¿Recurrir a los archivos? Es raro, ya sé. Es raro este poema, ¿no? Nada podría llevarme tan cerca como vos. La gravedad y la tierra me mantienen en dimensión. Está acá, en esta baldosa, el agua toca la orilla. Una gaviota dice cosas raras, alguien juega al deck tenis. Hace frío ya, un chico y una chica hablan y yo los escucho. Ella se tapa el frío de las piernas con arena. Estuviste ahí, vos también. Nunca nadie me trajo más cerca que vos. Nunca nadie me trajo más cerca de mí. Somos todos ex algo. Sos la música de la misericordia. Vivirás hasta el 86. Al final un día me vas a mostrar algo que nunca le mostraste a nadie. No quiero desilusionarte. No tengo coronas ni soy el rey de algo. Llevo palabras de un lado al otro. Soy uno más. Ayer iba por Lugones y un avión aterrizó a la par mía. ¿Sabés de qué estoy hablando? Yo tampoco. Es la madrugada y pasan los días. La rima salta y tonta y la gramática hace su ley de hierro, la misma que el amor. Poetas emiten sus lamentos inconsolables. Vengo acá a protestar por la canción de la ideología. Todo me costó demasiado. Te escribiría montones de canciones en imperativo irónico. Mira esto, parece un sueño. Qué mentira eso de dejar todo atrás. Sos el avión fantasma y la lámpara de luz fría. Soy como Amílcar, ando por el mundo con todos mis bolsos a cuestas. Estoy pasado y acabo de comprarme una caja de herramientas. Nada, no estoy muy seguro de dónde voy. ¿Quién puede estarlo? ¿El que se toma las cosas seriamente? ¿El que se olvida? O el que hace chistes con ello. Nos tocan los personajes y nos tocan las cosas. Y nadie nunca me trajo tan cerca como vos. ¿Vas a vivir hasta el 89? ¿Vas a predecir cuándo llueve y vamos a caminar de la mano? Sos parte de mí, te llevo conmigo. ¿Vas a vivir hasta el 92?
Quiero contarte lo que me pasa cuando escucho tus canciones. Ah, bueno, vas a ser joven y hermosa para siempre. Vas a ser joven y hermosa para siempre. Vas a ser joven y hermosa para siempre, y hermosa para siempre, hermosa para siempre. Gracias a todos por haber venido. Los invito el 20 de septiembre, en dos semanas, hacemos una segunda fecha. Vamos a estar subiendo a Facebook, a Twitter, la nueva gacetilla. Bueno, gracias especialmente a todos los escritores que vinieron y leyeron. Estuvo buenísimo. Así que bueno, buenas noches.